Tanggal 30 September 2009 terjadi gempa dengan kekuatan 7,6 skala Richter di lepas pantai Sumatera Barat. Gempa ini terjadi di lepas pantai sekitar 50 km barat laut kota Padang. Gempa yang menyebabkan kerusakan parah di beberapa wilayah di Sumatera Barat. Provinsi Sumatera Barat berada di antara pertemuan dua lempeng benua besar, yaitu lempeng Eurasia dan lempeng Indo-Australia. Patahan sesar Semangko. Di dekat pertemuan lempeng terdapat patahan Mentawai. Ketiganya merupakan daerah seismik aktif. Bencana terjadi sebagai akibat dua gempa yang kurang dari 24 jam pada lokasi yang relatif berdekatan. Peringatan tsunami sempat dikeluarkan, namun segera dicabut, dan terdapat laporan kerusakan rumah maupun kebakaran. Setelah kejadian gempa, ada beberapa cerita mistis yang beredar di internet yang akan kami ceritakan. 1. Suara minta tolong yang terdengar dari gedung-gedung yang ambruk. Cerita ini memiliki banyak versi. Ada yang mengatakan di gedung sini, ada yang mengatakan di gedung sana. Yang jelas, suara minta tolong itu terdengar seperti orang yang terkurung dalam pecahan-pecahan bangunan. Ketika ada orang yang menjawab dan mencari-cari, suara itu tiba-tiba hilang tanpa jejak. Juga ada sampai beberapa orang mencoba mengangkat pecahan-pecahan puing tembok tersebut, tetapi ternyata tidak ada apapun di bawahnya. 2. Ada banyak cerita mistis mengerikan yang kerap terdengar dan terlihat oleh masyarakat sekitar. Meski puing bangunan reruntuhan itu sudah dibersihkan dan bahkan sudah mulai pembangunan baru, tapi bagi warga Padang, kawasan itu masih mengerikan, terutama di atas pukul 8 malam. Dan ada juga beberapa warga seperti para sopir dan tukang ojek sekitar yang tertipu dengan kejadian tersebut. Tetapi ada yang mengaku pernah mendengar suara jeritan-jeritan serta mobil yang bergoyang tanpa sebab. Dan yang lebih mengerikan lagi, ada warga yang melihat mayat sedang berjalan kaki dengan kondisi tubuh yang tidak utuh. Warga setempat berpendapat jika itu roh para korban gempa yang bergentayangan. Rumor ini pun sontak menyebar dari mulut ke mulut. Dan ada juga cerita-cerita banyak kejadian aneh di sini menurut warga. Ada yang menjerit minta tolong, ada yang mencari bagian tubuhnya. Saya pernah lihat ada 3 mobil yang bergoyang sendiri. Setelah diperiksa, mobil itu berhenti bergoyang. Oke, sekian dari kami. Jangan lupa untuk menulis pendapat kalian di kolom komentar, dan Jangan lupa juga Untuk menonton next video kita selanjutnya, jangan lupa komen di bawah dan like sebanyak-banyaknya. Jangan lupa subscribe. dadah. Dadah.